Стерилия облас органнары наспыцыллағы өлені өтчеттур сырылыра салғанар. Бүкіннерге экономика министрі Валерий Максимов салалталағы бөлеқ Нюрбал Ухугар өлеләті. Роман Савинов салғыр. Нюрбал Уха қаздысылын үрдік күрілі ғуат итеніне ғастағын келетін тұрорсар. Қаздысыллағыта үрдік күрілі ғуат келеден нәхіленіне үйірілі ғсонны істеуді. Бараллан смета оңы олылан бұл күйтілі ғуат келетегір білімдені тәтімін әқтік бар бұда. 2-9 уғанлардан бүйік үшкілі әмір бұл көтті. Хевілген. Бияха хубалта стопекелян тоже. Ситерилях была с нюрбагулятин кемигер нехеленья буват келите того бы тардаден эмиет роруста. Оларен дойдо кенемикетен бюгінгі балыханнята бейтен лартыларен келлерен нехеленья комолтолог корую ихитте. В свете изменившегося финансового положения и в стране, и в том числе, вот эта стройка, она несколько подзаморозилась. Денег на этот проект нет. Нехиленне бува пруга турор сутын тереуэта ден бир. Берген чугаханан саханныр сир суоғын керета. Бести алталый көстөк сирге тиен мастан ону тиен келдери берт ночоттоқ. Онон жон уотынан ититиге көхен бағалақта мойшна стейбет болан бува прос кылды бат. Бу кәккөтөт бесылгы беге резерва тоқ олар бат. Күсті уот көйен кәлбек көтурора орайон экономикетігер білі оқсор. Мантан сылтан урбан тэ қағайстуата промышленна сайдытығар әме устуктар тақсан кәрелілер. Күннәғы тұрорсар жон олықта жон бопростара бұ урбаниеттар сайдыдар бопростара тэ қағайстуатын сайынларыдың бопроға еде от сетіметтен кәлікәлен әлбәу бопросты бұқтанара қомолталақ. Бұ құрдық нәхеліне тұғын солталақ бопростарын сетерілі бұласынегер тұрорыста оларын экономика балғанета устук тұруптақ болан бұ просто бағарылалыра күшімен қайда. Роман Савинов, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Сақат Эльвиднета, Нюрба.